Ksolok no dame Na'i Jesus nian ba maluk sira hotu, ha'u maluk timoroan sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Ba imi telespetadores GMTV, no mós ouvintes Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Ba imi hotu, ksolok Na'i Jesus nian. I boas festas, tanba ita selebra festa São Pedro, São Paulo nian, pilares da igreja nian. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál ba epizódiu 695. Mai ita bá rona uluk evanjellu ne'ebé mak uza iha festa São Pedro, São Paulo nian, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus bá tiha iha Cesareia Filipe ninian no husu ba nia eskolante sira nune'e: Ema hateten sá kona-ba Mane Maksoin? Sira hatán: Balu dehan katak João Batista, seluk dehan katak Elias, seluk fali dehan katak Jeremias, i profeta ruma karik. Jesus husu fali ba sira: Imi dehan ha'u sé loos? Simão Pedro hatán hodi dehan: Ita Mesias, Maromak nia Oan. Jesus dehan ba nia: Rahun-di'ak ba ó, Simão, Jonas nia oan. Tan lia ne'ebé ó hatete la mai husi isin no raan, maibé mai husi ha'u Aman iha lalehan. Ha'u dehan teni ba ó, ó Pedro, iha fatuk ne'e ha'u sei harii ha'u-nia kreda. Infernu la iha kbiit atu foti liman hasoru nia. Ha'u sei fó reinu lalehan ba ó, ó ukun. Buat ne'ebé ó futu iha rai, sei futu mós iha lalehan. Buat ne'ebé ó kore iha rai, sei kore mós iha lalehan. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu avi hahi'i ita. Maluk doben sira, ne'e ohin ha'u saúda imi hotu. Boas festas ba festa São Pedro, São Paulo nian. Sira na'in-rua pilares igreja nian. Ita haree katak iha istória igreja nian, iha inísiu kedas, Na'i Jesus fó fiar ba Pedro, fó xave lalehan nian ba Pedro. I liafuan ksolok ka fraze ksolok ka deklarasaun ksolok be Jesus dehan mak ida-ne'e: Ha'u dehan teni ba ó, ó Pedro, iha fatuk ne'e ha'u sei harii ha'u-nia kreda. Infernu la iha kbiit atu foti liman hasoru nia. Fraze ida ne'ebé mak fó tebes mai ita konsolasaun kle'an ida. Atu ita-nia fiar ba Jesus ne'e tenke sai duni fiar ida serteza, fiar ida sólida, fiar ida la iha dúvidas. Be nia promete rasik mai ita katak infernu la iha kbiit, katak ita sei hetan duni moris ida ksolok eterna nian, moris ida hakmatek eterna nian, moris ida eternidade. Maibé, maibé maluk doben sira, iha evanjellu ida ohin, festa São Pedro, São Paulo nian mós, ita hakarak atu haree imajen, ita hakarak atu haree karakterístika, figura rua ne'e, Pedro no Paulo. Ita haree Paulo sai hanesan profeta boot ida, haklaken Na'i Jesus nia evanjellu, haklaken Na'i Jesus ba mundu, ka ba ema jentiu sira. Sai iha ninia misionariedade. Maibé saida mak akontese ba nia, nia mate ho maneira ida kruél mós. Ema ta'a nia ulun, no nia ulun monu ba rai, no dala tolu, katik dala tolu, i be matan-tolu mosu kedas. Ne'ebé mak koñesidu iha Roma hanesan Fontanas dala tolu, Fontanas tolu. Ita haree fali Pedro ninia mate oinsá. Realidade ne'ebé mak hatudu momoos mai ita katak sira ne'ebé mak sai hanesan pilares ba ita-nia Igreja Katólika, igreja inísiu, fó an atu haklaken Jesus, fó an atu haklaken reinu lalehan nian ba mundu, hasoru todan ne'ebé mak ita-nia lójika umana labele atu komprende. Pedro mate, ema hedi nia hanesan hedi Jesus. Maibé buat di'ak no buat kmanek ida be nia husu, nia lakohi sira atu tau krús ain hanesan Jesus nian. Fila krús ulun tun. Tanba nia sente la soin atu mate hanesan nia mestre. Nia sente la soin atu mate hanesan nia Mesias. Maluk doben sira, Jesus ida-ne'e duni mak ema barak, ema nobun-nobun tuir, ema nobun-nobun haklaken, ema nobun-nobun mate tiha ona, raan fakar, isin dodok, tanba Jesus ne'e. Atu kreda hamriik metin liután. Ita rekoñese katak, ema dehan katak raan mártir sira-nian, husik kedas Pedro no Paulo, sai hanesan semente ba igreja nia ezisténsia, sai hanesan semente ba igreja nia misionasaun, sai hanesan semente ba igreja nia fundasaun iha mundu ida-ne'e. Maibé ita husu, ita ohin ita buka atu reflete atu hatene didi'ak fali identidade Jesus nian. Sé mak Jesus ne'e? Nia Mesias, nia Redentór, nia Salvadór, maibé nia Maromak nia Oan. Pedro rekoñese nia, nia Mesias. Katak nia mai fó moris, katak nia mai lori duni buat foun ba mundu ne'e. Tanba ne'e, Pedro ida ne'ebé mak hasoru todan, nega tiha Jesus, enfin, saida mak akontese ba nia, rekoñese fali Jesus, tuir fali Jesus, i mate ba Jesus. Paulo ida ne'ebé mak jentiu, buka atu estraga Jesus, oho ema kristaun sira tuir Jesus, liu tiha husi prosesu konversaun ida, Jesus bolu nia, Jesus uza nia hanesan instrumentu insufisiente ida, atu haklaken Jesus ne'e rasik ida be nia odi, ida be nia oho Jesus nia segidores sira-ne'e, nia rasik Jesus kaer, Jesus kapta nia, Jesus uza nia sai hanesan santu boot ida, haklaken reinu lalehan nian ba ema sira seluk iha tempu ne'ebá. Ita hotu bele sai hanesan Pedro no Paulo. Ita hotu bele kontinua sira-nia misaun. Ita kontinua daudaun. Ita-nia igreja iha mundu no iha Timor kontinua nafatin misaun pilares rua igreja nian ne'ebé mak ohin ita selebra, São Pedro no São Paulo. Ida viajen atu haklaken, ida hakmatek mós iha Roma atu organiza, atu administra, atu koordena igreja la'o nafatin. Dimensaun rua ne'e, ida ne'ebé mak administradór, ida ne'ebé mak hanesan misionáriu. Santu Padre Leão XIV bolu ita atu hatama an ba misionariedade da igreja, maibé atu hatama an mós ba sinodalidade da igreja. Ita husu grasa, maluk doben sira, atu ita-nia moris hanesan ema katólika rai Timor doben ne'ebé ita hadomi, buka atu hatene nafatin istória Jesus nian. Buka atu lee nafatin, buka atu hariku an, atu hatene sé mak Jesus ba ha'u pesoalmente. Jesus ne'e sé mai ha'u, Jesus ne'e sé mai ita. I tanbasá mak ita sei hakarak fiar iha Jesus? I tanbasá mak ita sei hakarak tuir iha Jesus? I tanbasá mak ita sei hakarak sai nafatin ema katólika iha ita-nia rai doben Timor ne'e? I tanbasá mak ita timoroan sira namlekar iha mundu tomak, ita hakarak nafatin halo prosisaun, ita hakarak nafatin halo selebrasaun oioin sira mak ita halo iha rai-rai? Tanba saida? Primeiru, ita haree hanesan grasa espesiál ida, bensaun espesiál ida simu. Ita sai nafatin hanesan Pedro no Paulo. Haklaken Jesus iha Timor, haklaken Jesus iha Inglaterra, iha Makau, iha Indonézia, iha Koreia, iha Austrália, iha Portugal, iha ne'ebé de'it. Fatin ne'ebé de'it ita bá, ita buka atu haklaken Jesus. Tanba Jesus ida ho ita. Nune'e mós maun-alin, ita husu fila fali. Tanba saida loos mak de vez em quando ita mós dúvida ho Jesus ninia prezensa? Fiar iha Jesus ne'e, ninia impaktu saida loos ba ha'u? Ha'u tenke husu fila fali pergunta hanesan ne'e. Ha'u fiar iha Jesus, dala barak ha'u sente katak ha'u-nia koñesimentu kona-ba Jesus la kle'an, la luan, la aas, maibé koko ha'u sei hakarak fiar iha Jesus. I ha'u-nia fiar iha Jesus tenke lori impaktu ida ba ha'u. Atu ha'u sai ema polítiku ida, polítiku ida ne'ebé mak defende justisa. Polítiku ida ne'ebé mak pratika verdade. Se ha'u sai ema deputadu ida karik, defende povu nia direitu. Se ha'u sai ema ekonomista ida karik, atu buka oinsá dezenvolve ha'u-nia rain. Ha'u halo buat hotu-hotu tanba Jesus. Ha'u halo buat hotu-hotu tanba Jesus ida ne'ebé mak lori tebes moris mai ha'u ne'e. I ha'u lakohi moris di'ak mesak de'it. Wainhira ha'u moris di'ak mesak, wainhira ha'u pozisaun ne'ebé mak aas, wainhira ha'u iha osan barak, wainhira ha'u goza vida ne'e, ha'u loko an iha moris ne'e, ha'u hanoin katak ha'u-nia maluk timoroan barak ne'ebé mak sei kiak, sei terus, sei beik, sei iha kraik ne'ebá. Oinsá mak fiar iha Jesus lori mai ha'u impaktu ida atu fó mudansa ba ha'u-nia an, i mudansa ne'e ha'u mós hakarak fahe ba ha'u-nia maun-alin no feton sira seluk. Ita hotu-hotu iha rai Timor ita agradese, tanba ita iha liberdade atu tuir Jesus. Ita-nia maluk barak, ema barak iha mundu ne'e, iha nasaun sira ne'ebé maka la iha liberdade, barak mate, barak sai nafatin martíriu atu hakarak tuir Jesus, hakarak atu defende nafatin igreja ninia prezensa. Ita ohin loron ne'e goza liberdade ida estraordinária loos. Maibé dala barak ita-nia liberdade ne'e halo tiha fali ita sai kiuk no raes iha ita-nia navegasaun fiar nian. Maluk doben sira, ita husu grasa tolu ka haat, ha'u hakarak atu fahe ba imi. Primeiru, husu grasa atu hatene profundamente, kle'an liután, sé mak Jesus ne'e. Hatene Jesus. Segundu, husu grasa atu hadomi Jesus ho kariñu, ho ha'u-nia an tomak, ho ha'u-nia moris tomak, ho servisu ne'ebé mak ha'u halo, ho matenek ne'ebé mak ha'u iha, ho skill ne'ebé mak ha'u espresa. Buka atu hadomi Jesus ne'e. I halo ema seluk mós hadomi Jesus ne'e, tanba ha'u-nia esperiénsia pesoál rasik iha hadomi nia. I keta haluha, nia mak dahuluk hadomi ha'u. Terseiru, buka atu simu Jesus ho fuan ne'ebé mak nakloke, ho korasaun abertu ida. Katak Jesus iha duni. Jesus kontinuamente marka nia prezensa konkreta iha ha'u-nia moris. Ha'u-nia relasaun pesoál íntima Jesus ne'ebé mak ita reflete no ko'alia beibeik-beibeik tiha ne'e, tenke sólida liután, tenke metin liután, tenke forte liután. Metin nafatin iha Jesus, iha ha'u-nia fiar. Tuirmai, iha ha'u-nia moris hanesan ema katólika no timoroan, keta haluha atu ha'u tuir Jesus beibeik-beibeik no bá nafatin, no haklaken Jesus ida ha'u tuir ne'e, ida ha'u fiar, ha'u hadomi ne'e, ha'u haklaken nia ho esperansa, ha'u haklaken nia ho fiar. Ba sé-sé de'it mak ha'u hasoru. Iha ne'ebé de'it mak ha'u iha ba. Ha'u keta moe katak ha'u katóliku para sempre, i ha'u timorense para sempre. Dezeja ba imi boa selebrasaun festa São Pedro e São Paulo nian. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.